Тачанка, Анка-пулеметчица, лашапа вирхӗнекен паттӑрсем. Шӑпах ҫак сӑнарсем аса килеҫҫӗ Шупашкарти Чапаев музейӗнче. Кӑҫал ӑна йӗркеленӗренпе 40 ҫул ҫитет. Сумлӑ ҫак юбилее халалласа «Истори утӑмӗсем» курав йӗркеленӗ. Валентина Брывченкова пӗчӗкренех арҫын ачасемпе вӑрҫӑлла выляма юратнӑ. Яланах хӑйне Чапаев паттӑр пек тытма тӑрӑшнӑ. Ҫак ҫынна халалланӑ музея йӗркелессине, ӑна аталантарассине хӑйӗн ӗмӗрне уйӑрасси пирки шутламан та. Халӗ вӑл начдив пурнӑҫӗ, музея мӗнле йӗркелени пирки летопись ҫырать. Истори утӑмӗсем курав питӗ пуян. Виҫӗ пайран тӑрать вӑл. Унта 1968 ҫулта музей никӗсне хывнӑ тапхӑра сӑнланӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан ҫеҫ ӑна уҫма вӑй-хал ҫитернӗ. Ун чухне Чӑваш Енри мӗнпур ҫамрӑк ҫак сумлӑ та яваплӑ ӗҫе ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа хутшӑннине аса илеҫҫӗ музейра тӑрӑшакансем. Чапаев шкулӗнче вӗренсе тухнӑ ҫар элтеперӗсем те кураври стендра тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Ҫак 40 ҫул хушшинче Чапаев музейне килсе курман ҫын ҫук та пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Анчах пачах та ун пек мар. Пӗлетӗр-и, ҫынсем кашни ҫул нумайран та нумай ҫын килет музея. Те ҫулталӑкне кӑна 25-28 пине яхӑн ҫын килсе курать музея. И вот 40 ҫул хушшинче 5 миллион, 5 миллиона яхӑн ҫын. Музей ертӳҫи Денис Ситрайкин Чапаевӑн тӑхӑмӗсем Чӑваш Ене тӑтӑшах килсе ҫӳренине ҫирӗплетет. Музее саманапа пӗртан аталантарасшӑн. Калӑпӑр, 2016 ҫулта унӑн иккӗмӗш хутне хӑпартма палӑртнӑ. Хушма икӗ зал хута яма пултарӗ. Анчах та унччен никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслемелле. Чапаев ҫуралнӑ ҫурта та улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Ӑна ҫирӗплетмелле, унсӑрӑн ишӗлсе анма пултарать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.